Berita nangkan nya, Perintah Sarawak udah ngena chara nentuka data enggau inovasyen nyadi pugu pemansang wilayah tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pengawa nya mega nyelinting ngemayuhka aktiviti ekonomi kelebih agi aktiviti hiliran berega enggau bejalaika ekonomi baru. Nya alai ku iya, pemansang infrastruktur pemun, servis pelajar enggau pengerai ti bisi kualiti nyadi enabler patut dirumban. Oleh itu, pembangunan infrastruktur asas, perkhidmatan pendidikan dan kesihatan yang berkualiti sebagai enabler perlu dipercepatkan. Ini bagi memastikan aktiviti ekonomi dapat dilaksanakan di setiap pelosok Sarawak bagi meningkatkan pendapatan rakyat dan membasmikan kemiskinan. Iya nyebut jaku nya nengah teks jaku dibacha Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas lebuh ngarika iya bejadika sesi libat urus SLU Langgur Pemansang Malaysia Lumbar ke-13, RMK 13, diatur begulai Opis Menteri Ekonomi enggau Perintah Sarawak ba sebuah hotel tebilang di Kuching kena Hari Tiga. Ngenang silik agi, Premier Sarawak madah lebih ari 1300 genturung pendiau di menua entinggi Sungai Sarawak apin ngasaika akses jalai ke menua diri, seraya dipelaba 86,000 ruang bilik apin nerima bekal ai beresi sereta 5,500 ruang bilik nadai bekal kuasa karan. Kelimpah ari nya ku iya, sepenyampau 7.89 bilion ringgit diguna dikena ngaga enggau nyeletik fasiliti pengerai, 5.2 bilion ringgit dikena mutar penanggul sekula repuk enggau 54 juta ringgit ungkup mutar penanggul suntuk fasiliti makmal sains. Ba pengerembai ke sama, Datuk Patinggi Abang Zohari madah baru, Perintah Sarawak diatu mega bejalaika sekeda inisiatif bisi empas besai baka ekonomi digital, betanam betupi komersial, kelebih agi pengeluar pemakai kuasa gadung, pemansang hab logistik enggau aeroangkasa sereta pemansang adan menua. Berindik ari nya ku iya nyadi menua ti meri asil besai ngagai ekonomi Malaysia, Sarawak minta perintah besai berundingka sekeda agih belanja ungkup pengelantang begulai. Sarawak memerlukan kerajaan persatuan untuk menimbangkan peruntukan seperti berikut. 1, membina 1,800 menara atau struktur telekomunikasi bagi mencapai liputan internet sepenuhnya di Sarawak sebab dengan kos ringgit Malaysia 6.3 bilion. Untuk itu, Kerajaan Sarawak akan membangunkan kawasan jelapang padi dengan anggaran kos 1 bilion yang akan ditanggung Kerajaan Sarawak sebanyak 500 juta bermula dari tahun depan, dan kita berharap baki 500 juta akan ditanggung oleh Kerajaan Persekutuan. Pembangunan ekonomi hijau memerlukan pelaburan yang tinggi dari segi infrastruktur dan teknologi. Oleh itu, kami berharap Kerajaan Persekutuan akan menyediakan peruntukan untuk pembangunan infrastruktur, logistik, teknologi dan inovasi bagi menyokong industri tenaga hijau ini. Nya alai ari pemisi SLU nya, Datuk Patinggi Abang Zohari ngelempai ke pengarap ngambi perintah besai deka nyerenih enggau berundingka peminta Sarawak. Sama datai Menteri Ekonomi Rafizi Ramli, Sapit Menteri Ekonomi Dato' Hanifah Hajar Taib, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Perambu Ekonomi enggau Pemansang Dato' Seri Doktor Muhammad Abdullah Zaidel, Tuai Direktor Unit Perambu Ekonomi Upis Menteri Besai Dato' Noor Azmi Diron, Direktor Unit Perambu Ekonomi Sarawak Datu Lester Matthew sereta Direktor Unit Pengelikun enggau Pengelantang Mensia Mayuh Upis Menteri Ekonomi ke nyadi Tuai Sesi Libat Urus RMK 13 Sarawak Dato' Zul Hadi Ahmad.